Salam alaikum. Dans cette vidéo, on va l'exercice 4. On considère la suite U10n définie par le premier terme U0 égale 1 sur 2. Et pour tout n appartient à n, U10n plus 1 il est donné en fonction de U10n. U10n plus 1 égale U10n plus 1 moins racine d'IL 1 plus U10n au carré. La première question. Montrer que pour tout n appartient à l'ensemble n, 0 inférieur strictement U10 n inférieur strictement 1. طبعا أول حاجة غادي نفكرو فيها باش نمونطريو هادي هي la récurrence. إذا غادي نبداو la rédaction de la réponse par montrant par récurrence que pour tout n appartient à l'ensemble n, 0 inférieur strictement U10 n inférieur strictement 1. La propriété P de n هي هادي. نبداو بليطاب 1. L'étape de l'initialisation. Dans l'étape 1, on doit montrer P de 0. Ou P de 0 هي إلا عوضنا هنا ب0 on obtient 0 inférieur strictement U0 inférieur strictement 1. باش نبينو هادي خصنا بعدا نعرفو لا فالور ديال U0. U0 égale 1 sur 2. إذا غادي نكتبو tout simplement on a U0 égale 1 sur 2. Et حنا تنعرفو أن 0 inférieur strictement من 1 sur 2 inférieur strictement من 1. Donc 0 inférieur strictement من U0 inférieur strictement من 1. U0 هو 1 sur 2. ننتقلو دابا ليطاب 2. أول حاجة غنفيكسيو n في l'ensemble n. Supposons que zéro inférieur strictement U10 n inférieur strictement 1. Supposons que P de n. Et montrons P de n plus 1. P de n plus 1, il y a 0 inférieur strictement U10 n plus 1 inférieur strictement 1. يعني خصنا نبينو أن 0 inférieur strictement U10 n plus 1 هي هادي U10 n زائد 1 ناقص غاسين ديال 1 زائد U10 n au carré inférieur strictement 1. هنا لي دي ناتوريل الفكرة الطبيعية هي غتحاول تونكادري هاد لا كونتيتي اون اوتيليزون هاد لونكادرومون. يعني عندنا 0 inférieur strictement U10 n inférieur strictement 1 غنونكادريو U10 n plus 1 هي الأولى. donc U10 n plus 1 inférieur strictement 1 plus 1 هي 2 inférieur strictement 0 plus 1 هي 1. دابا غادي نونكادريو موان راسين ديال 1 زائد UN au carré. غنبداو ب UN au carré. UN au carré inférieur strictement من 1 au carré هي 1 و supérieur strictement من 0 au carré هي 0. غادي نزيدو 1 زائد UN10 n au carré inférieur strictement من 2 supérieur strictement من 1. غنديرو لا racine ديال 1 زائد UN au carré inférieur strictement من racine de 2 supérieur strictement من racine ديال 1 هي 1. غنضربو في moins racine ديال 1 زائد UN au carré inférieur strictement 1 في ناقص 1 هي ناقص 1 غنحطوها هنا. ناقص 1 fois racine de 2 هي ناقص racine de 2. ودابا غادي نستعملو هاد لي دو دوبل انيغاليتي باش نستنتجو ان انكادرومون ديال هاد لا كونتيتي. 1 ناقص racine de 2 1 زائد ناقص racine de 2 هي 1 ناقص racine de 2 inférieur strictement U10 n plus 1 ناقص racine ديال 1 زائد UN au carré inférieur strictement 2
بلوس موان ان هي واحد. دونك واحد ناقص غاسين دو دو انفيريور ستريكتومون من يو انديس ان بلوس ان انفيريور ستريكتومون من واحد. وهنا كما تلاحظوا يلاه بينا هاد لينيغاليتي. لوطخ انيغاليتي ما بيناهاش، بينا ان واحد ناقص غاسين دو دو انفيريور ستريكتومون من يو انديس ان بلوس ان. طبعا ما نقدروش نستنتجو من هادي ان زيرو انفيريور ستريكتومون من يو انديس ان بلوس ان، لان واحد ناقص غاسين دو دو est un nombre strictement négatif. زيرو واحد ناقص غاسين دو دو est un nombre strictement négatif، دونك صغر قطعة من زيرو. حنا بينا ان يو انديس ان بلوس ان elle est entre واحد ناقص غاسين دو دو و ان، دونك تقدر تكون نيجاتيف تقدر تكون بوزيتيف. حنا بيان سور بغينا نبينو انها ستريكتومون بوزيتيف. اذا هادي ما غاديش نقدروا نستنتجو منها ان زيرو انفيريور ستريكتومون من يو انديس ان بلوس ان. كون كنا مثلا لقينا يو انديس ان بلوس ان كبار قطعة من ان سور دو، وي في هاد الحالة كنا نقدروا نستنتجو ان يو انديس ان بلوس ان كبار قطعة من زيرو. علاش؟ لأن زيرو انفيريور ستريكتومون من واحد على جوج، دونك زيرو راه انفيريور ستريكتومون من يو انديس ان بلوس ان. إذا خصنا نفكرو في اون اوتر ميثود. أنا هنا غادي نستعمل لو ريزونمون باغ إيكيفالونس باش نبين هادي زيرو انفيريور ستريكتومون من يو انديس ان بلوس ان. غادي نبين أن هادي تتكافئ واحد لاسيرسيون اللي هي فغي، اللي تنعرفو أنها فغي. بما أن هاد الجوج متكافئين وهادي فغي، إذا نيسيسيرمون حتى هادي راها فغي. إذا غادي نكتب on a 0 inférieur strictement من u indice n plus 1 équivaut à 0 inférieur strictement u indice n plus 1 هي هادي u indice n plus 1 moins racine ديال واحد زائد u indice n au carré équivaut هاد موان غاسين ديال واحد زائد يو ان او كاري غنجيبها لوطخ كوطي باش من بعد نرفع او كاري ونتخلص من لا غاسين. غاسين ديال واحد زائد يو ان او كاري انفيريور ستريكتومون من يو انديس ان بلس ان ايكيفو. دابا غادي نرفع او كاري، طبعا عندي الحق نرفع او كاري ويبقى عندي ايكيفالونس لان هاد لي دو كوطي سون بوزيتيف. هذا اللي بوزيتيف وهذا اللي بوزيتيف لأن يو انديس ان راه كبار من زيرو، دونك يو انديس ان بلس ان راها حتى هي كبار من زيرو. لا سوم ديال دو نومبر بوزيتيف إذا نومبر بوزيتيف. إذا غاسين إيكيفو غاسين ديال واحد زائد يو انديس ان أو كاري انفيريور ستريكتومون من يو انديس ان بلس ان أو كاري إيكيفو واحد زائد يو انديس ان او كاري انفيريور ستريكتومون من يو انديس ان او كاري متطابقة عامة زائد جوج يو انديس ان زائد واحد ايكيفو. نختزلو هاد لو ان وهاد يو انديس ان او كاري، هنا غيبقى زيرو انفيريور ستريكتومون من جوج يو انديس ان ايكيفو. نقدرو نختزلو هاد لو دو زيرو انفيريور ستريكتومون من يو انديس ان. وهذه est vrai d'après l'hypothèse de récurrence. إذا حتى هذه راها vrai. Et comme 0 inférieur strictement u indice n, alors 0 est inférieur strictement من u indice n plus 1. غنبين حتى l'autre inégalité بنفس الطريقة. On a u indice n plus 1 inférieur strictement 1 équivaut à u indice n plus 1 moins racine ديال واحد زائد u indice n au carré inférieur strictement 1. اختزلو هاد لو 1 équivaut u indice n وهادي غنجيبها لوطخ كوطي باش من بعد نرفع au carré
équivaut, رفعنا au carré, u indice n au carré inférieur strictement من واحد زائد u indice n au carré équivaut, كمل هنا اختزلو هادي مع هادي équivaut 0 inférieur strictement 1. هادي vrai إذا حتى هادي vrai. غادي نكمل هنا et comme 0 inférieur strictement 1 alors هادي est vrai. Alors u indice n plus 1 est inférieur strictement 1. نسميو هادي جوج وهادي واحد de 1 et 2 on déduit que zéro inférieur strictement من u indice n plus 1 inférieur strictement من 1 وهذه هي p de n plus 1. Donc, d'après le raisonnement par récurrence, pour tout n appartient à l'ensemble n, 0 inférieur strictement من u indice n inférieur strictement من 1. نتعقلوا دابا la question 2a, montrer que la suite un est décroissante. Fixez n, soit n appartient à l'ensemble n, on a la différence u indice n plus 1 moins u indice n. On a u indice n plus 1 moins u indice n, c'est oui. u indice n plus 1 هي u indice n زائد واحد ناقص غسين ديال واحد زائد u indice n au carré ناقص u indice n. u indice n مع ناقص u indice n مشاو إيكال واحد ناقص غسين ديال واحد زائد u indice n au carré. المطلوب هو نبينو أن هاد لا سويت إي ديكرواسونت، يعني المطلوب هو نبينو أن هاد لا كونتيتي إي نيجاتيف. تلاحظو هنا أن واحد زائد u indice n au carré راه كبار من واحد، روغاردي بيان، واحد زائد u indice n au carré راه كبار من واحد. علاش؟ حيت u indice n au carré راه كبر من زيرو. إلا زدنا واحد في لي دو كوتي اون اوبتيان هاد لينيغاليتي. إلا درنا لا غاسين، غاسين ديال واحد زائد u n au carré كبار من غاسين ديال واحد، وغاسين ديال واحد هو واحد. وإلا جبنا هاد لا كونتيتي لهنا، زيرو إي سوبيريور إيكال واحد ناقص غاسين ديال واحد زائد u indice n au carré. إذا هاد لا كونتيتي إي نيجاتيف لأن زيرو راه كبر منها. إذا غادي نكتبو comme u indice n au carré est supérieur ou égal à 0, donc واحد زائد u indice n au carré est supérieur ou égal à 1, donc racine ديال واحد زائد u indice n au carré est supérieur ou égal à racine ديال واحد, c'est 1, donc 0 est supérieur ou égal واحد ناقص غاسين ديال واحد زائد u indice n au carré. D'où بين هاد لا كونتيتي أن هاد لا كونتيتي est négative, d'où la suite est décroissante. D'où u indice n est décroissante. ننتقلوا دابا la question de B, on déduire que la suite est convergente. بين أن la suite est décroissante وهي كما تلاحظوا elle est minorée par 0, donc la suite converge. ننتقلوا دابا la question 3, calculer la limite de la suite u indice n. كما تلاحظوا هاد la suite elle est définie par une relation de récurrence. un plus 1 elle est en fonction de un. un plus 1 égale f dial un, avec f est la fonction définie par f de x égale x plus 1 moins racine ديال واحد زائد x carré. إذا باش نحسبوا لا ليميت ديال هاد لا سويت اوتوماتيكمون غادي نفكروا في هاد لا بروبوزيسيون اللي شفنا في الدرس اللي تتقول إلا عندك une suite définie par son premier terme, par exemple i0, si c'est le nombre, une relation de récurrence pour tout n appartient à n
un plus 1 égale f ديال un. Alors, et quand la suite un converge vers L, où L appartient à l'intervalle I, ou quand la fonction f est continue sur I, alors le L vérifie que L égale f de L. يعني أن le L est une solution de l'équation f de x égale x. هنا la fonction f هي la fonction. إذا نبداو la rédaction de la réponse. أول حاجة نديفينيو بعدا la fonction soit f la fonction définie. La fonction elle est définie sur R لأن 1 plus x carré elle est toujours positive. إذا ما فيها حتى شي مشكل. La fonction définie sur R par f de x, l'expression ديالها هي f de x égale x plus 1 moins racine ديال 1 زائد x carré. On a donc pour tout n appartient à l'ensemble n, u indice n plus 1 تساوي f ديال u indice n. نشوفوا دابا هاد لي دو كونديسيون واش محققين هنايا. La suite un est convergente, déjà بيناها. إذا la première condition est vérifiée. La suite un converge. نسميو la limite ديالها L. L bien sûr appartient à R. Ou la fonction f, elle est continue. La fonction qui m'a elle est continue sur R. إذا ناخدو هنا I هو R. إذا هاد لي دو كونديسيون كيما تلاحظوا sont vérifiées. إذا la limite ديال هاد la suite تيفيريفي أن L égale f de L. وبالتالي نقدروا نلقاو la valeur ديال L. إذا نسميو L la limite ديال la suite u indice n. Notons L la limite de la suite u indice n. On a un converge vers L, qui appartient bien sûr à R, et la fonction f est continue sur R. La fonction f est continue sur R. La fonction elle est continue sur R car elle est polynomiale ou elle est positive. Et la racine d'elle est continue sur R. Ou la fonction elle est continue sur R لأنها polynomiale. إذا هذه ناقص هذه est continue sur R. وهاد la différence هي la fonction f. إذا la fonction f est continue sur R. إذا هنا غادي نكتبو كjustification car la fonction qui à chaque x fait associer 1 زائد x carré est continue et positive sur R car elle est polynomiale. Ou la fonction حتى هي elle est continue sur R et continue sur R car elle est polynomiale. إذن إلا سمينا هاد la fonction سميناها h وهادي سميناها g. إذن h ناقص racine ديال g et continue sur R ou h ناقص racine ديال g هي la fonction f. إذا la fonction f est continue sur R. بما أن la suite converge vers L qui appartient à R ou f est continue sur R, donc L égale f de L. غادي نكمل هنا.
Donc L égale f de L هي نعوضو x ب L L plus 1 ناقص غاسين ديال واحد زائد L كاري. دونك نختزلو هاد L مع هاد L وهادي غنجيبها لهنا غتولي غاسين ديال واحد زائد L كاري تتساوي واحد، غادي نرفعو كاري. دونك هنا يبقى ليا واحد زائد L كاري إيكال واحد أو كاري هي واحد. دونك نختزلو هاد واحد مع هاد واحد، دونك L أو كاري إيكال زيرو. دونك L إيكال زيرو. إذا لا ليميت ديال هاد لا سويت سي زيرو. دو limite quand n tend vers plus l'infini ديال u indice n égale 0. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.